Jadi tapuji ma Tuhanta marhite di ulaonta sadari on, naung manjalo pasupasu pardongan saripeon, i ma anakmuna naung gabe helanami, jala borunami naung gabe parumaenmuna, manjalo pasupasu pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhanta i. Alani i ma angka amangboru, namboru, dison hupasahat hami tu paribannami dengke na manangani parsubang, asa sahat ma na uli, paribannami na manangani parsubang, sahat ma na denggan, parsubang i jala dengke tio ma, tetap sasaran ma dibaen ate. Asa lam tu tiona ma tahuonmuna mual tu ari angka na naeng ro. Oke? Jala dengke simudurudur ma. Asa mudurudur ma hamu tu dolok, mudurudur ma hamu tu toruan. Asa tintin ma na tinopa, jari manis ma hasahatanna. Tung songon i pe dengke na pinatupanami, si raja ni hulahulamuna, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti hami, amangboru, namboru. Tajalang ma. Tapasahat tu pengantin, tu hela dohot borunta.